Halo teman-teman, hai, apa kabar? Hari ini kita main hewan ya. Kita cocokkan pada gambar yang ada di layar ya. Mbak. Oh iya, pertama-tama Luar biasa. Jerapah. Bagus. Gajah. ini gambar penyusun puzzle ya. Ini gambarnya gambar apa ya? Pertama-tama kita pasang kakinya, kedua pasang lehernya, yang ketiga pasang belakangnya, sayapnya, yang keempat pasang ekornya, yang kelima pasang lehernya, dan keenam pasang kepalanya. Gambar ayam betina, bagus sekali. Yang kedua nih gambar apa ya? Bantu ya, pasang ini hewan apa? Pertama pasang ekornya, yang kedua pasang belakangnya nih, siripnya, kemudian pasang nih siripnya yang sebelah kiri, kemudian sirip yang sebelah kanan, kemudian bagian atas, dan yang terakhir kepalanya. Ikan paus ya. Yang kedua nih gambar apa? Ini pasti gambar penyu. Coba kita lihat ya. Pasang ekornya, kemudian pasang tangannya, terus pasang tempurungnya, kemudian kepalanya. Iya benar, gambar penyu. Hore, dapat telur. Hadiah apa ya? Dapat hadiah anak singa sama harimau.